Oke, cek 1 2 3 mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama gua di channel Egin Ginanjar ya kawan-kawan. Oke, pada kesempatan sore kali ini gua berada di daerah GDC ya, tepatnya di Kota Depok ya kawan-kawan. Oke, apa kabar kalian semua? Semoga kalian ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala ya. Semoga dilancarkan segala sesuatunya, dilancarkan rezekinya dan dilancarkan jaringan providernya ya kan. Oke, kali ini gua mau ngebahas tentang apa namanya? Vario 150 menggunakan knalpot Pro Liner Racing Exhaust System ya kawan-kawan. Gimana sih bacotannya gitu kan? Gua juga belum nyoba gitu kan. Jadi sekarang gua mau tes di mana? Di sini ya kan, di daerah GDC ya kan. Cuman di sini jalannya apa? Cukup enak gitu kan, lurus, jadi bisa kedengeran gitu kan bacotannya gitu kan. Kalau menurut gue sih ini lumayan cuy, lumayan apa, kalau dari segi bacotannya emang agak sakit ya cuy di telinga kalau ditarik gitu kan. Barusan juga gue apa namanya ngegas dikit juga agak lumayan cuy. Cuman agak rame sih sekarang. Oke, sekarang gua mau tes bacotan knalpot Vario 125 ini ya cuy, bukan 150 tapi 125. Ngomong gua gak pakai glove ya, udah sore ini jadi gak panas. Wah, kedengeran gak cuy? Ini stangnya apa, saklarnya udah menggunakan saklar apa, Thailand cuy, Vietnam. Halo Bang Abu. Wow, cukup ramai ya cuy. Oke, 1 2 3 mantap. Lumayan. Cuman ini kalau barusan gua di jalan kecil, cuman aduh, agak ngebasnya parah bener cuy. Cuman gua mau tes rate-nya, cuman di sini rame. Tes bacotan knalpotnya ya kan.
lumayan cuy. Yo mantap. Nah, jadi gitulah suaranya cuy. Lumayan lah ya kan. Coba gua apa namanya? Aduh, susah cuy ini cuy. Standar 2-nya copot gitu kan. Jadi agak lumayan lah knalpot apa ProLiner ini menurut gua. Bacotannya luar biasa ya kan, dicoba buat Vario 125 ini. Aduh, cuma ya enak cuy. Ini kalau kalian ntar mau gua review motor ini, boleh komen-komen lah di bawah ya kan. Ini udah menggunakan saklar Thailand ya, atau Vietnam gitu kan. Ini udah nyala cuy semuanya ya kan. Jadi ini waktu juga udah sore ya cuy. Sekian dulu video gua kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Udah ngomong-ngomong gua mau masuk gang nih kan. Yaudah, see you, bye bye.